بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дӀакхайкхина хилла долуш долчу бусалба динах ах хаза хилла долуш долу гӀиллакх ду-кх. Хьуна цо хьааьлла-кх иза, хаза хилла долуш долу гӀиллакх ах дин ду аьлла-кх цо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀ ПетӀамат чоьхьа яьлча хьала а гӀоттий, цунна хьажа юккъе барт йоккхий, шен метте охьахоуьйтуш хилла цо, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, СаӀд-вахьш валош хьан тӀебогӀучу хенахь хьалавтта аьлла цо, сий долуш волчун хьалавтта аьлла цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сий долуш волчун сий дина цо. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, сий долуш болчу охӀлун бен сий долуш болу охӀлу бевзар бац аьлла цо. ТӀаккха цундела иллар ю-кх тахана Делан гергарчу хьаенарг, иллар ю вай дӀабахана болуш болу вай дайша хьаенарг. Тахана вай къоман хаза хилла долуш долу гӀиллакхаш кху хьажахь, Ӏадаташ кху хьажахь, хьуна хӀун карадо хьуна? Воккхаверг ларар го хьуна. ТӀаккха жимачунна царна цунна хьехар дар, иза меттахӀоттор, цуьнца къинхетам го хьуна. Вай дуьйцуш долу гӀиллакхаш милош ду? ГӀиллакх а долуш, гӀиллакх а долуш долу хьадеана долу вай дай, тӀаккха цӀена лар тӀера хьадогӀуш долу гӀиллакх, цӀена хилла долу Ӏадат ду иза, хаза хилла долу Ӏадат ду иза. Оцу Ӏадаташкахь, Ӏадат дара иза-м аьлла, вай къомо лелош долу хаза Ӏадат букъ тӀехьа ахь кхоссахь, ахь букъ тӀехьа кхуссуш дерг хӀун ду техьа тӀаккха? Ахь кхуссуш дерг гӀиллакх ду дукхах дерг. ХӀунда вай къоман хаза хилла долу Ӏадате хьо хьажа хьо, дерриге гӀиллакх карор ду хьуна. Новкъа вогӀучу хенахь, тӀаккха некъ ца хадабар, воккхачун некъ ца хадабар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьаб хилла Ӏела, Дала юьхь-сий лойла цуьнан. Хьалха дӀавоьдуш жуьгти хилла, воккха стаг хилла иза. ТӀаьхьа дӀа а юхуш Ӏела хилла. Ӏуьйра ламаз ха а хилла. Иза Абу-Бакар, Дела реза хуьлда цунна, цунна тӀаьхьенах а волчу Ӏелам стага дина долуш долу Фатхьур-Рахьимур Рахьман бохуш долчу жайни чохь ду иза. ТӀаккха шен дуьхьа малх Дала сацийна волчу кхаанах цхьаъ ву Ӏела. Дала юьхь-сий лойла цуьнан. Хьалха дӀа а юхуш жуьгти хилла, тӀаьхьа дӀа а юхуш Ӏела хилла. Ӏела сиха хьалха а иккхина, дӀа ца вахаран маьӀна хӀун хилла, бахьана хӀун хилла цунна? Ша воккха стаг а волуш, цунна дог духур ду-кх ша сел каде а волуш, ша хьалха а иккхина, ша дӀавахча аьлла, и некъ тӀера дӀахьовззалц цунна тӀаьхьа дӀа а ихна иза, тӀаккха чехка дӀавахана. Оцу юккъана хьалаболуш болу малх Дала сацийна хилла-кх оцу Ӏелас хӀоттийна долуш долчу гӀиллакхара. Оццул чӀогӀа ду гӀиллакх. ТӀаккха хьошалла дар хьалаца ахь, вай къоман хаза хилла долу Ӏадат ду хьо хьошалла дар. Хьошалла чӀогӀа хиларца, хьо дуьненан йиъмаьӀахь къилбан седан малхбале, малхбузе кхаччалца гӀарадаьлла ду вай къам. Хьошалла чӀогӀа деш ду аьлла. Мичара ду иза? Дера ду бусалба дин юккъера. Дера ду Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат. ХӀунда пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман акрама дайфа, факъад акрамани». Мила вала хьаша леринарг, ша лерина цо. «Ва ман акрамани, факъад акрамаллах». Ша леринарг мила валахь, АллахӀ Дала лерам бина цо боху. ТӀаккха шолгӀа хӀун боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман абгӀада дайфа, ман абгӀада дайфа», хьаша оьгӀазвахийтинарг, «факъад абгӀадани», ша оьгӀазвахийтина цо. «Ва ман абгӀадани», ша оьгӀазвахийтинарг мила валахь, «факъад абгӀадаллах», бакъволу а Дела реза воцуш болу болх, Дела реза воцучул Ӏамал йина цо. Баккхийчаьрца лерам болуш хьадеана вай къам. Ӏадат, воккха стаг чоьхьа ваьлча хьалагӀоттуш, воккхачу стеган дош ца дохадеш, воккхачу стеган лерам беш, и милла а валахь и воккха стаг, шен да санна, шен деваша санна и лоруш, цуьнца лерам ца бохош, тӀаккха цунна нагахь санна хьошалла дан дезахь хьошалла деш, дӀавига везахь дӀавуьгуш, хьавало везахь хьавалош, и лерам болуш хьадеана вай къам. Мичахь ду иза? Дера ду бусалба дин юккъера. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат чуьра. ХӀун дара иза? Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لم يوقر كبيرنا», мила валахь, ша лерам ца бинарг, ца леринарг воккхаверг, вайх воккхаверг, «ولم يرحم صغيرنا», жимах волчунах къинхетам ца бинарг, «فليس منا», вайх вац иза боху цо. Хьажахь тӀаккха. Воккхачо, милла а воккха саг ву. Вай къоман хаза хилла долу Ӏадат хӀун ду? Милла а волуш волу воккхачу саго, милла а волуш волчу жимачу сагана ша тӀекхаьчча, вон дерг деш и волуш валахь, цунна хьехам бар, цунна дов дар, иза човхор, цунна тӀаккха нийса новкъа ваккхар, и Ӏадат долуш хьабаьхкина вай. Иза жимачу сагана мага а мегаш. Оцу жимачо воккхаверг лара а лоруш. И хӀун ду тӀаккха? И дера ду и пайхамар дош, Ӏалайхиссалату вассалам. ГӀиллакх, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а меттехь гӀиллакх дийцина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Массо а меттехь гӀиллакх дийцина эвлаяаша. Илсхан-Юьртара Хьаьжас аьлла, Дала къайле цӀа йойла цунна. Тохара вай пайхамар дош даладира, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу юххе кхин цхьа пайхамар дош даладо вай, Ӏалайхиссалам. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Ша вайтинарх ша, боху цо, сийлахь долу гӀиллакхаш, лекхара долу гӀиллакхаш кхочушдарна дуьхьа вайтина ша. Элчано, Ӏалайхиссалату, кхочуш а дина. Дала боху вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ма доккхачу гӀиллакх тӀехь ву-кх хьо, боху Дала. Ма доккхачу гӀиллакх тӀехь ву-кх хьо. Ша хьакхоьллина шен дика лай, шен дика элча, шен дика пайхамар, цул чӀогӀа кхоьллина цхьа а воцуш, ша кечвина и волушехь, АллахӀ Дала ша хастоккху элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан чохь: «وإنك لعلى خلق عظيم», ма доккхачу гӀиллакх тӀехь ву-кх хьо. «Ӏала» бохуш долу хьарф للاستعلاء, хӀума лакхадаккхар лахана ду цигахь. Цигахь цуьнан маьӀна хӀун ду тӀаккха? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна царна тӀаккха долуш долу гӀиллакхех «Ӏазим» аьлла цу меттехь. Ӏарбошна юкъахь гӀиллакх долуш волчунах Карим олуш хилла. ТӀаккха комаьршачунах, гӀиллакх долуш волчунах Карим олуш хилла. Оцу Каримал чӀогӀа ду Ӏазим. Цундела Дала: «وإنك لعلى خلق عظيم». И элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна кхолларах тера кхоллар а доцуш, и кечвинчу агӀор цхьа а кечвина а воцуш, цул дукхох везаш цхьа а воцуш, оцу тайпана ша кечвина волу дела, оцу гӀиллакхашца а тӀаьхьа дӀа ца нислуш, оцу гӀиллакхашна тӀехь ву-кх хьо боху. И даккхий гӀиллакхаш хьоьца хилла ца Ӏаш, оцу гӀиллакхашна тӀехь ву-кх хьо боху Дала. «وإنك لعلى خلق عظيم». Цундела боху Хьаьжас, Дала къайле цӀа йойла цунна. Бераш, элира цо, вай хьакхош долчу Ӏахьарал гӀиллакх хилалаш, элира цо. Цу Ӏахьаран тосуш долуш долчу туьхал Ӏамал-м тоьур яра шуна, бераш. Оцу хьакхош долчу Ӏахьарал гӀиллакх хилалаш, элира цо. И хӀунда боху цо? ГӀиллакх доцуш йина йолуш йолу Ӏамал Дела къобалъеш вац боху Ӏабдул-ВаххӀаб ШаӀранис, Дала къинхетам бойла цунна, Дела реза хила цунна. ГӀиллакх доцуш йина йолуш йолу Ӏамал Дела къобалъеш вац боху. Массо а меттехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь цо шен асхьабаш муха кхиабина цо, гӀиллакхаца кхиабина цо уьш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьаб хилла СаӀд ибн Абил Ваккъас, ялсаманица кхаъ баьккхинчарех хилла иза. «أنت مستجاب الدعاء», хьо доӀан жоп лучарех ву аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цӀе тиллинарг ву иза. Цо дина долу доӀан Дала жоп лур долуш. Ӏумар ибн ал-ХаттӀабо, Дела реза хила цунна, и СаӀд эскарна тӀе а хӀоттийна, Къудусе тӀам тӀе вахийтинчу хенахь, цу меттехь вовшах хьарчийна долуш долу бусулба эскарий, керстанехан эскарий, вовшийн дӀа-хьа толам ца болуш, и эскарш дӀа-хьа чӀогӀа тӀамах хьаьрчина, гуттар а чӀогӀа чӀагӀделлачу хенахь, ша дегӀаца цамгар а йолуш, иштта лакхенна тӀе а ваьлла, оцу эскаре дӀахьоьжуш лаьтташ ву бара и СаӀд ибн Абил Ваккъас. Оцу тӀера охьа а иккхина иза, Барраъ бин Ӏазиб хьавалаве аьлла мохь туьйхира цо. Хьавалийра иза. Барраъ бин Ӏазиб, иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьаб хилла иза. Иза СаӀад санна уллерачарех ца хилла иза. Делахь цуьнан асхьаб хилла иза. ТӀаккха гӀийлачу мискачу нахах хилла иза. ДӀаде доӀа, ша амин эр ду, элира цо. Вай ша муха до доӀа? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца хьалха ийман диллинчарех ма ву хьо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо ялсамане гӀур ву аьлла, хьайга кхаъ баьккхина ма ву хьо. Анта мустажабу дуӀа, хьо Дала доӀина жоп лучарех ву аьлла, хьайна цӀе тиллинарг ма ву хьо. Ша муха дийр дара хьуна хьалха доӀа аьлча, шена цхьа кхин хезна элчано олуш, Ӏалайхиссалату вассалам, элира СаӀдо. Дуккха а ву шуна, шуна тӀехьаьжча гӀийла а хеташ, биркъа а хеташ, тиша а хеташ, цо доӀанна ши куьг хьалаеш, Дала цунна доӀанна жоп лур долуш. ДӀаде доӀа, ша амин эр ду аьлла, цо доӀа дира, СаӀдо амин элира, и ши доӀа дина воллушехь, бусулбанех эскар дӀа тӀе керчна, цигахь толам хилира. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхаца кхиийна шен асхьабаш. Цундела вай къоман хаза хилла долу Ӏадат милла хьалацахь, гӀиллакх карор ду хьуна цигахь. И карор ду хьуна бусулба динехь бух болуш. Тахана дуьнен чохь долуш долу къаьмнаш хьалацахь, оцу къаьмнашна юкъахь вайнехан къам доцург, Къуръан дахьаш саг чоьхьа ваьлча, оцу Къуръанан хьалагӀоттуш къам хӀинца дукха ца дисна хьуна. Иза мичара хьадаьлла иза? Дера хьадаьлла оцу бусулба дин юккъера. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат чуьра, цуьнан суннат дӀадаьхьна болуш болу асхьабашкара, цуьнан доьзалшкара, Дела реза хуьлда царна, табиӀинашкара, табаӀа табиӀинашкара, цигара хьадаьлла-кх. ХӀунда Къуръан цара мел чӀогӀа лорара? Къуръан хууш верг мел чӀогӀа лорара цара? Къуръан хууш болу нах, Къуръан дагахь хууш болу нах Делан охӀлуннах бу, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа дийнахь Бишрул Хьафи, Бишр бохуш хилла цхьа эвлаяъ, Бишрул Хьафи олу цӀе тиллина цунна цул тӀаьхьа. Иза, тӀаккха, Дела везар, Дела хьахор, Ӏилман некъа тӀе, тӀаккха Делан гергара хилар некъа тӀе валале, Ӏеса некъ лелийна хилла иза. Цхьана дийнахьа оцу Ӏесаллин юкъера цӀа вогӀуш Бишр волуша, новкъахь Ӏуьллуша, АллахӀ цӀе шена тӀеяздина долуш долу кехат дайна цунна охьатесна. И кехат хьала а айдина, чӀарх аьлла цӀена цӀандина, хаза хьожа хӀума а тоьхна, лакхахь хьала а даьккхина, дӀатоьхнера бахара цо шен хӀусаме. Оцу буьйсанна гӀенах кхоьллина хаам бира цунга: «ХӀай Бишр!» Дала илхьам амрунца хаам бира цунга: «ХӀай Бишр! Шен цӀе тӀеяздина долуш долу кехат хьала айди ахь, цӀанди ахь, лакхадаьккхи ахь. Хьо цӀанви ша, Бишр, хьо къастави ша, Бишр, хьо хьалаайви ша, Бишр». Эццехь Дела везар марзо хьакхетта ара йиккхина иза, когаш берзина лелаш хилла иза. ТӀаккха циггара хьаяьлла цунна цӀе Бишрул Хьафи. Бахьана хӀун хӀоьттина? Делан цӀе шена тӀеяздина долуш долу кехатан лерам бар. ТӀаккха и хьалаайдар. Тахана Къуръанца чоьхьа ваьлла волуш волу стагана, тӀаккха Къуръан чоьхьа даьлча хьалагӀоттуш Ӏадат долуш ду вай къам. ХӀун ду иза? Лерам бу-кх иза бусалба дин. Хьалха салафу салихь хилла болуш болу, тӀаккха хьалхара 300 шо чохь хилла болуш болу Ӏелам нах, Делан гергара нах, Къуръан чохь долчу меттехьа, шайн бийш кхин хӀусам елахь, цу чохь дӀа ца буьйшуш хилла уьш. ХӀунда аьлча, тӀаккха оцу Къуръанаца гӀиллакх лоций. Цундела вай, вайна хаа деза, вай дай хилла долуш долу, хаза хилла долу Ӏадаташ, гӀиллакхаш, уьш дӀахеца ца деза вай. Цаьрца уьш-м Ӏадаташ дара аьлла, хьо букъа тӀехь ахь кхуьйсуш долу хӀуманаш, ахь букъа тӀехь кхуьйсуш долу хӀуманаш бусалба динехь бух болуша, суннатехь бух болуша, тӀаккха еза хилла йолу Ӏамалш ю хьуна. ТӀаккха Делан дуьхьа лелар хилла церан. Вовшийн, тӀаккха хьал-де хатта боьлхуш, вовшийн хьошалгӀа боьлхуш, тӀаккха цомгуш саге хьовса боьлхуш, вон-дика дӀадерзош, цу метте дӀахуьттуш. ТӀаккха муьлххачу меттехьа вовшийн орцах бовлар хилла церан. И хӀун ду? Дера ду бусалба дин юкъера. «Аллаху фи Ӏавнил Ӏабди, ма канал Ӏабду фи Ӏавни ахихи», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъволу АллахӀ Дела шен лайн гӀо деш ма ву, и лай мел ву шен бусалба вешин гӀо деш. ТӀаккха цундела вай ирс долуш къам ду, вай ирс долуш нах ду, ХӀунда аьлча эггара хьалха Дала бусалба динехь нисдина вай. Дала Ша цхьаъ вайтина вайга, элча бакъвайтина вайга, Ӏалайхиссалату вассалам, эвлаяаш къобалбайтина вайга. ГӀиллакх хаза долуш, Ӏадат хаза долуш долчу, тӀаккха къомах кхоьллина-кх вай Дала. Вайгахь комаьршо а хилла, вайгахь гӀиллакх хилла, вайгахь майралла хилла, вайгахь деналла хилла, вайгахь Ӏилма хилла, вайгахь хьуьнарш хилла, вайгахьа чӀагӀо а хилла, вайгахь къинхетам а хилла. ТӀаккха сийлахь долуш долу сипаташ шена чохь гулдина къам ду-кх вай къам. И сипаташ дӀахеца мегар дац вай, оцу сипаташ тӀехь чӀагӀдала деза вай, массо а тайпана Ӏилма Ӏамадан деза вай, массо а тайпана, тӀаккха, хаза болуш болу балхах чӀагӀлуш, чӀагӀлуш, чӀагӀлуш дӀадаха дезаш ду-кх вай. Веза хила волуш Дала къинхетам бойла вайх, Веза хила волуш Дала вайн дина долуш долу дика дӀа ма доккхийла вайгара.